Nos Kolegio Ehekutivo a tuma un desishon tambe den den reunion di Kolegio Ehekutivo pa un e prioridatnan mas grandi ta pa yega na un maneho di servisio. Pa den e forma ei nos por midi tambe kiko ta e nivel di servisio ku nos ta duna na nos pueblo. E no por ta ku un siudadano tin ku tuma mitar dia liber òf henter un dia liber pa haña un servisio di gobièrnu. Esei no ta intenshon. Un siudadano mester por drenta i den diesinku minüt, mei ora sali ku e servisio ku el a buska pa haña. Nos komo gobièrnu tin e tarea pa sòru pa nos proseduranan, nos sistemanan, nos balinan ta hinká den otro pa por akapará i sòru pa e pueblo haña e servisio na e nivel ku e meresé. Mi ta bisa mesora den mesun rosea, no ta algu ku nos por hasi ku nos dede i lo wòrdu solushoná. Nos no por rekuperá años di negligensia di servisio, lokual sí nos ta indiká ta e ta un di e prioridatnan prinsipal ku nos tin i den e forma ei tambe pa nos por fasilitá e departamentonan den nos aparato ku na final tin ku duna e e parti di kontenido di e servisio ku nos tin ku hasi, pero ta e departamento di BNO ta esun ku ta responsabel pa fasilitá pa e proseso i e sistemanan ta na lugá pa nan por hasi nan trabou manera debe ser. Nos a tuma tur responsabilidat pa esaki tambe i lo sòru pa den término korto bin tambe ku e plannan ku nos tin konkreto pa fasilitá i mehorá e servisio ku ta wòrdu duna na nos na nos na nos isla. Den un añosnan ku mi a traha promé ku den e parti polítiko mi a traha den área di ICT tambe i den ICT tin un dicho ku ta bisa garbage in, garbage out. Ke men si bo no drecha bo prosesonan delantá, si bo no sòru pa e instrumento Ta na su lugá ta nifiká ku e mesun garbage ku bo ta tin a wòrdu digitalisá i bo ta haña garbage ta sali ku un proseso di digitalisashon si esaki no a wòrdu enkarpará.